Dælublesuð öllsumul og, og góðan daginn. Virkilega gaman að fá að vera með ykkur hérna í dag eftir þessu ánægilega tilöfni. Ég hugsaði nú eiginlega að eila, ég ætti eiginlega bara að gefa ræðutíma minn til þín því þú ert miklu skemmtilegar en ég. Eh, mars sem þú varst að segja eins og að vera með síman uppi við í jókatíma og ég mislega eitt fleira, það bendis eins til þess að ég þurf líka að bráða maður þar í endurhæfingu því að ég kannast akkurat við þetta d þá þurfti að kalla mér nýra og þingskendilega og ég segi svona það gæti verið að ég fengi símtal þar að þá bara læti ég mig hverfa og það gerðist. En um, við erum að fagna afmæli hér í dag og það er alltaf gaman. Mér langar að byrja á því að segja að það er sameigleg ábyrð okkar sem að hér erum að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að tryggja Að fólk sem að missir starfsorguna fái rétt að þjónustu á réttum tíma og að sem flest komist aftur út á vinnumarkaðin. Þetta er markmiðið okkar. Og við höfum öll hlutverk í því samhengi. Við þurfum að skapa umgjörðina sem á að grýpa fólk. Við þurfum að nýta þekkingu og reynslu sem að best gagnast hverju sinni og tryggja að setja einstaklingin í forgrunn. Og eitt af mínum aðal áherslu málum og stærsta verkefni sem við vinnum að í ráðunettinu hjá mér í dag er jú heildar endurskoðun á örörku og endurhæfingar lífeyriskerfinu. Og svo vinna hefur verið í gangi, má segja, frá þinn degi sem ég stegin í ráðunettið og við erum komin allan með þessa endurskoðun og vonust til þess að geta sett í, í samræðskátt stjórnvalda frumvart núna fyrir sömarið. En þarna erum við að vinna því að tryggja réttindi fólks sem að verður fyrir starfsgetumissi og þarna starfsendurhæfingar. Vegna þess að við þurfum nýtt fyrirkomila. Við þurfum nýtt fyrirkomila með nýri hugsun þar sem að þjónustan er fyrir notandan en ekki fyrir kerfið. Þar sem að fólk hefur raunverulega möguleika til virkni, möguleika til mentunar, möguleika til þess að komast aftur út á vinnumarkaðin og taka þátt í samfélaginu með þeim hætti á einn fórsöndum. Og kervið eins og það er í dag, það er allt á flókið. Þetta þekkjum við vel, það eru ofmargir þröskuldar, það eru ofmarg flækustug, það eru ofmargir bótaflokkar, það eru offloknar skerðingar mismunandi eftir bótaflokkum Og svona gæti maður lengi talið. En fólk á ekki að mæta þröskuldum heldur á það að mæta góðri þjónustu og við viljum meina að við séum að fara að búa til þannig kervi. Og við þá smíð skiptir virk virkilega miklu máli. Við erum að tala um að mínu viti umbyldingu á örorku og starfsendurhæfingarkerfinu. Þessi umbylting, hún mun ekki bara nýtast hverjum og einum þeim einstaklingi sem að fyrir gegnum kerfið verð, heldur samfélagiðinu öllu. Við erum ekki bara að horfa á þau sem er í kerfin í dag, við erum líka að horfa á þau sem að verða í kerfinu og þurfa á kerfinu að halda eftir 5 ár og 10 ár og 15 ár. Þannig að lengi býra fyrstu gerð og þetta byggjum við á kerfi sem við eigum í dag. En við þurfum að breyta því, við þurfum að færa áherslunar meira þannig ef við erum að sjá fyrir okkur, sjáum fyrir okkur pípu, rör og þú ferð inn í pípun á einnum stað og eitthvað fyrir út úr enn á öðrum stað. Og við viljum færa þjónustuna þannig að við séum ekki að takast á við viðfangsefnin við endapípunar heldur við uppafpípunar. Það er líkil aðriði í því sem við erum að reyna að gera. Það er oft sagt að tími hvers og eins í pólutík sé stuttur þó að það sé nú allavegana en það áallavegana stundum við um það að fá að setja í ráþærastól og ég veit til minsta að það er ekki sjálfgefið að fá þau tækifæri sem að ég hef fengið í pólutík og þau tækifæri sem að ég nýtt núna. En ég ætla að fá að segja við ykkur að ég ætla að nýta það tækifæri sem að ég hef í stóli félags- og vinnumarkasráþæra til þess að reyna mitt allra, allra besta til þess að gera jákvæður og framsegna breytingar á velferðarkerfinu á Íslandi. Það er mitt markmið og þess vegna hef ég sett á ottin heildar endurskoðun á uh, þjónustu við eldrafólk. Þar var þingsáleiktuna tillaga samþygt núna í byrjun mæ þar sem við erum að hefja þá vegferð að umbylta því kerfi með þeim hætti að fólk geti búið lengur heima hjá sér Það getur nótið þjónustu heima við, við getum dreyið úr sjúkrahúsinnlegnum, við getum dreyið úr þeim fjölda sem þarf að fara á hjúgrunarheimili eða senka komu fólks þangað. Og þetta er eitthvað sem að skiptir miklu máli. Ég hef líka sett á ottin málefni fallasfólks, bæði það að koma samningi saminuðu þjóðuna um réttindi fallasfólks til framkvæmdar, á sama tím og fósættisráðinniðið er að vinna lögfestingu hans og líka með því að leggja stóru ekna áherslu á tækifæri fatlas fólks til náms og vinnu. Og það sker mig í hjarta að þurf að horfa upp á það hvursu mikið fatla fólk í rauninni sittur eftir þegar kemur að tækifærum bæði til náms og starfa og þessu verðum við að breyta Og bæta þar með velferðarsamfélagið. Og þetta er líka ástæðan fyrir því að ég hef sett á ottinn fyrstu stefnumótun á Íslandu málefni innflytjanda. Það á líka að bæta velferðarkerfið á Íslandi. Vegna þess að, að innflytjandur, þeir sitja heldur ekki við sama borð og aðri landsmenn að öllu leiti. Og því verðum við líka að breyta ef við ætlum ekki að horfa upp á það að í landinu verði til... Tvær eða fleiri þjóðir sem að hafa mismunandi efni og mismunandi tækifæri með öllum þeim neikvæðu afleðingum sem að það hefur fyrir samfélag okkar. Þannig að þar þurfum við líka virkilega að taka á honum stóru okkar. Og talandum jákvæðar og framsækna breytingar á velferðarkerfinu, að þá eins og ég sagði hér á þann, þess vegna er heiltar endurskoðun á örorku líferiskerfinu á dasgrau þessara ríkistjórnar, og stæsta velferðarverkefni ríkistjórna Katrínar Jakobstóttur. Þannig að kæru vinnir, ég mun að sjálfsögðu treysta á ráðgjöf ykkar, á þekkingu ykkar og leifbenningu ykkar í þessari vekkferð sem maður nú stendur yfir. En ég vil líka ánaða með þessa klöku eða hún sýndi tíminundu meira heldur en ég held ég þetta að fá. Takk fundarstjóri, ég er ósað ánaða með þetta. Stjórnmálamenn fá ekki ofta að tala lengur en þeir... Þeir hérna, uh, vilja, þó að það er talið litt lengur en það er eigað að tala. En, mér langar að minna okkur á það líka að við erum byrjuð á þeim breytingum sem að hér hafa verið búaðaðar hvað varðar örorku og endurhæfingalíferiskerfið. Hvað segna segi það? Jú, í fyrsta lagi þá breytum við lögumum uh, sem að taka á greiðslu tímabili endurhæfingalíferið sem síðustu áramót. Lengtum hann úr þremur í fimm ár. Og hvers vegna skiptir það máli? Já það skiptir máli sérstaklega fyrir umt fólk sem á við geðraskanir að stríða. Vegna þess að þá hefur það lengri tíma til þess að um, taka þátt í og vinna í endurhæfingu og vona til að komast út á vinnumarkaðin. Þannig að þetta var mikilvæg breyting og önnur breyting sem ég vildi nefna er að um síðustu áramót Þá hækkuðum við líka frítækjumark, advunutekna, örorku og endurhæfingarlífuristega úr 100 og 900 krónum í 200 sem á að virka sem kvati fyrir fólk til þess að fara út á vinnumarkaðin en við vitum það að mun fleiri í hópi örirkja hafa áhuga á því að láta reyna á þáttökusínu á vinnumarkaði heldur en eru á vinnumarkaði í dag í þeim hópi. Það hafa kannanir öpja í sín. Í nýju kerfi stefnum við að því að vera með samræmt kerfi tilvísana og mats á þjónustu þörf einstaklinga sem að mistafa starfsorgu og eru í þörfa á endurhæfingu þar sem að við erum að aukna atvinnu þáttöku eða endur komu til vinnu að markmiði. Í dag erum við vissulega að veita góða endurhæfinga þjónustu á mörgum stöðum út um allt land og það er líka innan ólíkra kerfa. Við sjáum hins vegar tækifæri því að hægt sé að skapa meiri samfellu og bæta skilvirkni í þjónustinni fyrir einstaklingar sem að þurfa á henn að halda óhá því innan hvaða kerfis þjónustan er veitt. Þannig að fólk falli ekki á milli kerfa. Að einstaklingnum sé fyllt í gegnum kerfið og þurfi í rauninni ekki að hafa eins mikið fyrir því og einstaklingurinn þarf í dag að fóta sig í kerfinu. Um, Mér langar líka að nefna um til loks síðasta ársvar byrt heildar útækt á þjónustu virk og niðurstuður hennar leiti í ljós að nýgengi örvarku er minna eftir tilkomu virk og að það er greinilegur ábati af starfinu og ég vil óska virk og okkur öllum til hamingi með þennan staðfesta árangur. En kæru amaliskestir, Í reynslan hefur sínt okkur að með því að vinna markvist að farsætli endur komu fólks á vinnumarkað eftir veikind eða slís að þá aukum við líkurnar á virkni einstaklinga í lífi og starfi til framtíðar. Og rannsóknir sín okkur að samfélagsleg virkni, hún hefur bein jákvæð áhrif á líðan fólks. Hún stöðlar að aukinni velferð í lífinu öllu. Og það að komast aftur út á vinnumarkað eða dett ekki að fullu út á vinnumarkaði eða komast inn á vinnumarkaðin yfir höfuð, það er gríðarlega stórt lífskjara mál í nútíma samfélagi. Þess vegna er það samilegt verkefni okkar og samilegt markmið okkar að tryggja það sem flest geti þar verið. <hull> og ég mun halda áfram að setja kraft í það að stöðla aukinni velferð og virkni á vinnumarkaði fyrir öll. Mér langar að nefna annan hluta kervisbreytingarinnar sem er að auka tækifæri fólks með mismikla starfsgetu á vinnumarkaði. Við höfum heilt í á síðustu árum og í gegnum tíðina þegar að reynt hefur verið að koma á kervisbreytingum í öruorkulíferiskerfinu að hluta því sem að kannski standi í vegi fyrir breytingunum sé að það vandi störfið hæfi. Það vandi hlutastörf, það vandi svejanlegstörf. Og það vandi meiri stuðning við fólk til þess að vera á vinnumarkaði. Og ég vil bara segja það að ef að einhver sem er að læra hjóla þarf að nota hjálpardekk þá ábara að leifa viðkomandi að nota hjálpardekk. Og það er ekkert auðvísi í þessu. Ef að einhver þarf aðstof eða að komast út á vinnumarkað eða vera á vinnumarkaði þá á samfélagið að taka þann bolta og aðstofa viðkomandi. Og þess vegna er eitt af þeim verkefnum sem við vinnum að í ráðunættinu með aðilum vinnumarkaðarins, eh, haksmörnarsamtökum eins og ÖBI og þróskahjálp og, og gæðhjálp og fleirum að vinna því að búa til umhverfi þar sem að fjölbreytilegi starfa og vinnumarkaðir meiri. Og það er mjög ánægulegt að segja frá samstagsverkefni sem að ráðunættið, samtök atvinnulífsins, virk og vinnumálastofnun eh, ítt úr vörn núna mjög nýlega sem að gengur út á það að beita henni svokvöldu IPS aðferðafræði, þar sem að atvinnulýst tenglar eru ráðnir til þess að fylgja einstaklingum inn á vinnumarkaðin, aðstofaðu við að finna störf og fylgja þeim inn á vinnumarkaðin og styðja, þá, styðja einstaklingana inn á vinnumarkaðin. Aðferðafræði sem að hefur sínt sig að svín virkar og þetta eru við að setja stóruikið fjegi núna Marta þessu fólki sem að mun njóta þessar á þjónustu til er að þessum svo kallega nýtópi, þar að segja fólk sem er ekki í námi, ekki í vinnu, ekki í starfstjálfun, er í afskaplega takmarkaðri virkni í samfélaginu. Og þetta er hópu sem við þurfum að vinna meira með. Þannig að ég er mjög ánað með að þessu verkefni hafi verið komið á. En kæru amalis gestir, það má kannski segja að við þurfum stefnubreitingu og að henni erum við að vinna. En við þurfum líka hugarfarsbreytingu og það er eitthvað sem við þurfum öll að taka þátt í að vinna að. Og ég vil meina að verkefnus og það sem ég var að segja ykkur frá geti verið mjög mýkilvægt í að komast líkri hugarfarsbreytingu á. Þegar ég les fréttir frá virk til dæmis eða sögur á fólki bæð af sérfræðingu sem hafa verið að vinna eins og með EPS aðferðafræðina eða fólki sem hefur gengið í gegnum kerfið og er að lýsa í rauninni sólskinsögum. Þessar sögur sem að þurfa að fá að byrtast víðar og stöðla þeirri hugafarsbreytingu sem að þarf að verða til. Við þurfum að opna vinnumarkaðin. Við þurfum að viðurkenna sum þurfa aðstóð til að vera á vinnumarkaði. Og við hljótum að vilja samfélag sem að veitir öllum tækifæri og stíður við viðkvæma hlópa. Og við hljótum öll að vilja samfélag sem gerir okkur auðugri einstaklinga vinnustæði fyrirtæki og samfélagið allt. Ég vil á lokum þakka öllum þeim sem að hafa komið að þjónustu virk síðast leiðin 15 ár. Eila mest komir og óvart að virk var ekki eldri. Svona veit ég mikið um virk. Mæni nú oft ártul, ég verð nú að viðkenna það, en ég, ég finnst þetta að hafa verið svo lengi að og kannski hafið þið bara nátt svona góðum árangri. Gangi ykkur áfram vel og gangi okkur öllum áfram vel. Ég vonast til þess að það séu bjartari tímar fram undan í þessu málaflöggi Við þurfum að klára þessar breytingar, komaðum í höfn, þannig að við getum eftir 5, eftir 10 ára, eftir, eftir 15 ára hort tilbaka og sagt þetta var ekki svo villusbreyting.